Aengx gauh yungz yungz camv gauh gaax. Nzueic gauh, nzueic nzueic tiux jienv daaih loh ninh. O, nzueic dingc gaax. Naaiv mv gaax dauh maaih jorng daaih loh, jorng deix ndaauv daaih loh ninh zong doic loh. Gaax dauh faix nyei, dauh faix nyei mv baac maaih jorng oc mangc gaax. Dauh faix gauh nzueic gauh maaih jorng nyei, jorng siapv ciaqv i norm, i norm jorng mangc gaax. Naaiv gengh yietc baan maaih yietc baan nyei, nyungc maaih nyungc nyei niaa. Mv dauh zuangv yie loh, mv dauh faix hnangv yie nor faix. Mv baac ninh corc nzueic nyei, yie a'mangc. Ninh ziangh duqv nzueic gauh. Gaax yungz jienv jai yaac maaih camv, aapv yaac maaih camv. Ndie deix maaih wuov peacock wuov, peacock yiem ndie. Mbuo heuc kongv corc, kongv corc aengx caux jienv mbuo heuc, heuc mbuo mienh waac heuc hnyouv ga'naaiv mv baac lorqc, norqc yungh, norqc yungh. Nyei ndie lorqc yie mv oix bieqc mingh mangc. Mangc gaax aapv. O, heuc gapv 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 nor mangc gaax. Gaax deix jai, jai nzueic gauh mangc gaax. Ga'sie. Gauv dongh mv dauh ninh yungz, yungz camv gauh haaix nyungc maaih nzoih yiem naaiv oc gengh. Laengz zingh loh ninh mbuo deix zungv daaih mangc. Mangc gaax naaiv, naaiv wuov norqc yungh dorn. Norqc yungh dorn gaax. Ndaatv jienv gaatv liuz wuov deix naaic norqc jiem-zinh dorn. Mv deix naaiv nduqc norm hnangv, wuov deix wuov jai. Mv deix maaih deix jai lorqc, maaih deix jai lorqc, mv baac dongh wuov ndaatv jienv jauv. Dongh naaiv loh naaiv, norqc jiem-zinh, kongv corc, peacock. Dongh naaiv oc, mbuo heuc norqc jiem-zinh wuov, ninh yungz jienv nzueic gauh mangc gaax. I kang yungz jienv camv norm nyei oc. Jienv nzueic gauh mangc gaax. O, gengh jienh gauh lorqc ninh ga'sie, gengh jienh dingc aqv naaic. Deix, deix yiem naaiv mangc gaax. O, mangc gaax. Mangc gaax naaiv. Nzueic gauh mangc gaax. Ga'sie. Bung buo norm, bung i norm. Nzueic dingc aqv. Gengh, gengh wuov jienh dingc lorqc haaix nyungc yungz nzoih nzengc ga'sie. Jai aapv haaix nyungc yungz nzoih. Mangc gaax deix hnangv nor kungx gorqv nyei gaax, kungx gorqv kungx ga'ndorqv nyei mangc gaax. Mv deix heuc gapv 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 gapv, heuc nzuonx aqv nzuonx aqv nor. Naaiv meih maaih camv, meih maaih camv bou meih. Mangc gaax. Jai faaux nzoih wuov. Ga'sie mienh, jienh gau ga'sie mangc gaax. Maaih norm faaux gu'nguaaic mingh biormh jienv gu'nguaaic, ga'ndorqv ga'ndorqv nyei gu'nguaaic wuov gaax. Ninh, norm faaux gu'nguaaic mingh biormh gu'nguaaic loh ninh. Hlo dauh hnoi borngz jaax wuov dongh naaiv aqv. Dongh mv dauh borngz jaax. Maaih dauh jiex haiz maiv buatc mi'aqv. O. Mv buatc dauh daic mingh saah, zeiz maiv lorqc, zeiz lorqc. Se ninh borngz jaax dauh daic maiv lorqc. Ninh mangc gaax dauh, jorng yaac nyangv nyei mangc gaax. Nzueic dingc ga'naaiv. O, mbuo duqv mingh fatv oc, mingh fatv ninh haih zong mbuo nyei oc. Oix caux borngz jaax jiex gorngv wuov daic wuov dongh mv daic oc, daic mv zuqc. Dongh mv dauh, mv dauh hlo i dauh yiem nyei. Ninh mbuo daic wuov yungh lunx yungh dorn kuv gau.